Vamos, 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 pastorcitos. Vamos, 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 vamos a Belén. Y veremos todos al Dios del amor. Con el perfume del alma y los homenajes de la adoración. En el portal de Belén hay estrellas, sol y luna. Y la Virgen y San José, y el niño Dios en la cuna. Vamos, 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 pastorcitos, vamos, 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 vamos a Belén, y veremos todos al Dios del amor. Con el perfume del alma y los homenajes de la adoración. Vamos, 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 pastorcitos. Vamos, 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 vamos a Belén. Y veremos todos al Dios del amor. Con el perfume del alma y los homenajes de la adoración. Jesús, mi corazón te espera, hemos dicho durante estos días de Adviento, porque anhelamos encontrarnos con Él, porque anhelamos que Él nazca realmente en nuestros corazones y en nuestras familias. Recemos pues con devoción, con piedad, esta novena, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Amén. Oración a Dios Padre. Benignísimo Dios de infinita caridad, que tanto amaste a los hombres, que les diste en tu Hijo la mejor prenda de tu amor, para que, hecho hombre en las entrañas de una virgen, naciese en un pesebre para nuestra salud y remedio. Yo, en nombre de todos los mortales, te doy infinitas gracias por tan soberano beneficio. En retorno de él, te ofrezco la pobreza, humildad y demás virtudes de tu Hijo humanado, suplicándote por sus divinos méritos, por las incomodidades en que nació y por las tiernas lágrimas que derramó en el pesebre, que dispongas nuestros corazones con humildad profunda, con amor encendido, con tal desprecio de todo lo terreno, para que Jesús recién nacido tenga en ellos su cuna y more eternamente. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En el vientre de María ya está Jesús. Y se disponen ahora José, María y el niño que está en el vientre, se disponen a viajar a Belén. En el camino seguramente hay un esfuerzo que entregar. En el camino pueden haber momentos difíciles, pero es más grande el amor de esta familia que sabe que deben cuidar al Hijo Santo de Dios. Pensemos en la consideración de este tercer día en nuestras familias y cómo tu familia es un regalo del cielo para alegrar tus días. A veces nos quejamos de los miembros de nuestro hogar. Es fácil descubrir e incluso afirmar las limitaciones y los defectos de nuestros seres queridos. Pero en este día te invito para que no te detengas a ver tal vez las cosas oscuras y negativas que pueden haber en cada uno de los miembros de tu familia, sino que agradezcas al cielo por ellos. En este tercer día de la novena pensamos en José, en María y en el niño Jesús en el vientre de María, que van hacia Belén, en un camino, en una aventura. Tu familia, tu casa, tu hogar, siempre está en camino. Y a veces hay momentos difíciles, pero la vida de familia es una aventura. Tu familia es un regalo del cielo. Agradece por ellos. Y entonces créeme que ese milagro que estás pidiendo para tu hogar fácilmente puede ocurrir. Agradece más por los tuyos
y los disfrutarás más entonces. Agradece más por los tuyos y será más fácil sonreírles todos los días de tu vida. Oremos ahora con María y con José por nuestras familias. Oración a la Santísima Virgen. Soberana María, que por tus grandes virtudes y especialmente por tu humildad, mereciste que todo un Dios te escogiese por madre suya, te suplico que tú misma prepares y dispongas mi alma y la de todos los que en este tiempo hicieren esta novena para el nacimiento espiritual de tu adorado Hijo. Oh dulcísima Madre, comunícanos algo del profundo recogimiento y divina ternura con que aguardaste el nacimiento de tu adorable Hijo para que nos hagamos dignos de verle, amarle y adorarle por toda la eternidad. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oración a San José. Oh Santísimo José, esposo de María y padre adoptivo de Jesús, doy infinitas gracias a Dios porque te escogió para tan altos ministerios y te adornó con todos los dones proporcionados a tan excelente grandeza. Te ruego por el amor que tuviste al divino niño, que me abraces en fervorosos deseos de verlo y recibirlo sacramentalmente en la Sagrada Comunión, para amarle y adorarle por toda la eternidad en el cielo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven, no tardes tanto. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. O sapienza suma del Dios soberano, que a infantil alcance te rebaja sacro. Oh divino niño, ven para enseñarnos la prudencia que hace verdaderos sabios. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Oh Adonai potente, que Moisés hablando de Israel al pueblo dice los mandatos. Abre prontamente para rescatarnos y que un niño débil muestre fuerte el brazo.
A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Oh raíz sagrada de Jesén, que en lo alto presentas al orbe tu fragante nardo, dulcísimo niño que ha sido llamado lirio de los valles, bella flor del campo. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Llave de David que abre el desterrado, las cerradas puertas del regio palacio, sácanos, oh niño, con tu blanca mano de la cárcel triste que le abrió el pecado. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Oh lumbre de oriente, sol de eternos rayos, que entre las tinieblas tu esplendor veamos. Niño tan precioso, dicha del cristiano, luzca la sonrisa de tus luz dulces labios. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Espejo sin mancha, santo de los santos, sin igual imagen del Dios soberano, borra nuestras culpas, salva al desterrado y en forma de niño da el mísero amparo. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Rey de las naciones, Emmanuel preclaro, de Israel anhelo, pastor del rebaño, niño que apacienta con suave callado, ya la oveja arisca, ya el cordero manso. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Ábrase los cielos y llueva de lo alto, viene hecho rocío como riego santo. Ven hermoso niño, ven Dios humanado, luz hermosa estrella, brota flor del campo. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Ven que ya María previene sus brazos, dos un niño vean un tiempo cercano. Ven que ya José con anhelo sacro se dispone a hacerse de tu amor sagrario. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Del débil auxilio, del doliente amparo, consuelo del triste, luz del desterrado. Vida de mi vida, mi dueño dorado, mi constante amigo, mi divino hermano. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Ve ante mis ojos de ti enamorados, bese ya tus plantas, bese ya tus manos. Prosternado en tierra, te tiendo los brazos y aún más que mis frases te dice mi llanto. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Ven Salvador nuestro por quien suspiramos, ven a nuestras almas, ven, no tardes tanto. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Pidámosle ahora al niño Jesús por nuestras familias. Oración al niño Jesús. Acuérdate, oh dulcísimo niño Jesús, que dijiste a la venerable Margarita del Santísimo Sacramento y en persona suya a todos tus devotos estas palabras tan consoladoras para nuestra pobre humanidad agobiada y doliente. Todo lo que quieras pedir, pídelo por los méritos de mi infancia y nada te será negado. Llenos de confianza en ti, oh Jesús, que eres la misma verdad, venimos a exponerte toda nuestra miseria. Ayúdanos a llevar una vida santa para conseguir una eternidad bienaventurada.
Concédenos por los méritos infinitos de tu infancia la gracia de la cual necesitamos tanto. En este momento entreguemos nuestras peticiones al Niño Jesús. Nos entregamos a ti, oh Niño Omnipotente, seguros de que no quedará frustrada nuestra esperanza, y que en virtud de tu divina promesa acogerás y despacharás favorablemente nuestra súplica. Amén. Tu familia es un regalo del cielo que debes agradecer siempre. El Señor esté con ustedes. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y les acompañe siempre.